So guys, if you are looking for authentic Shinwari food in Islamabad, then don't give it your second thought and visit Khyber Shinwari, which is located in F7. ये मेरा थर्ड विजिट था and this place never disappointed me. मैंने इनकी लैम कढ़ाई ट्राई की जो कि 10 on 10 थी। इनका नमकीन चरखा भी बहुत अच्छा लगा और लास्टली इनकी काबली पुलाव भी मुझे अच्छी लगी। मेरी रिकमेंडेशन पे आपने इनकी लैम कढ़ाई ज़रूर ट्राई करनी है और खाना खाने के बाद इनकी ग्रीन टी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरी तरफ से place highly recommended है. Do visit this place with your friends and family and tell me in comments how was your experience.